Maintenant, on va passer au bruit de la communication. Exemple des bruits de communication. La mauvaise écriture. Deuxième exemple. Parler dans un endroit plein de bruit et de perturbations sonores. Troisième exemple. Rupture du son à cause d'une faible connectivité. Dernier exemple. Les différences entre les individus. Ça concerne les cultures, l'âge, les religions, les convictions et les points de vue. C'était tout pour aujourd'hui. Merci à vous. Passez une bonne journée et à la prochaine. Pour regarder la leçon entière sur la communication en français, cliquez sur le lien ci-dessous et n'oubliez pas de vous abonner pour un apprentissage rapide et amusant.